сатып алдық қой, мына жұлқы сайын да мынаны. Алмай қойсам, мына видео болады. Маған қарама, сиырдың сырғасы сияқты мына. Түренбейсің. Біздің үйдегілер базарға барғанда, е, белдік алайықшы қатын бір, мынамда белдік күшті. Не амасы оны? Не ол? Е, бұтымызды ұстайтын бірдеңе керек шығар, мына түрегеумен жүргеніме бір жыл болды, шалбар кидік та біз. Е, қатын мына спортивпен абылайын ба? Не амасы үйде бар ғой ондай. Қандай бар е, 2003 жылғы спортивпен ол. Арсеналды папам алып берген оны баяғыда маған. Мына үстіндегі ше мынау? Е, құдалықта біреудікін киіп кеткен жоқпын ба? Спортивпен жоқ болғаннан кейін. Өгіз босан-босқа саттық па бірдеңе спортивке алайық та ас үстімізге. Сосын ана жақтан бір киім көріп қоямын да. Көріп қойдың ба точно? Алып қойдым. Пуй! Е, ана кисе жаңа е. Жай, жай, ұят болады ма жақтан е. Е, ана жасыл тықса жаңа. Қойшы, аспаса е, мандаға жығмашы адам деп. Е, ол аяғың емес қой сен. Амай ме, амай ме. Плащ абылайын ба, мынаңқара әдемі екен. Е, ол плащ не аласың, мынаның ветровка маған сай молодежный ба. Е, молодежный аламын, маған келмейді ғой бұл, жап жас. Жап жассың ғой, жасың 30-да ғой сен. Қой. Сен қой қартайтқан адам, нерв қылып күйдіресің. Е, сен қаға баратсың? Е, көрейік та бізді. Е, не деп көресің, мен киімді ұсып шығамын ғой, сосын көресің ғой. Ойбай, сен нәрсе алып қойдың, баняға бірге түсіп шық қой. Ей, банема мына жер саған е. Елейтін жер ғой, Монако дейді, мужской магазин ғой. Ойбай, Шымкенттегі жалғыз магазин де. Е, қалғандарында у болып жатқан жоқ па е? Мына жерде ғана әдемі болып тұр ғой бағалары. Қаншасы бұны? Бәрін ой, алып келсе бағана киімдерің бәрін. Мұжыңдар жүре бермейді. Туалет қой мына жерде.